Kulingana na siasa mono burendi goika sensemende yechisemya kirokeria borokia osaboroki wabagendrete kweroberia bosio bamatemo manana KCP na KCSE ni gabo ibori basemi gokone kinanko kwanda barabana babo ase enchira irendonge anechinga kechiga matemo gochigokolekana kolengana n'umwalimu munene bweskuru ya skuru ya mokuru aso orgongo rogusi ni ganya rekagote abuna ichina chichingaki kerekeria babo bantu goika abana bange na kubokwanera anene abana basubati buneganga yokonyara kubabwatsi aseganga yochokora matemu asomutinyole bosio igankuru kwa Patrice Michira igande principal ya school ekuru kwa Award of Victory ya secondary school abana mbatakeire baegwe chingaki chinyororo liginde gitangani bajiko kujigas mono egere watware chingaki chinyororo cyo focus asamatemu ento kende ya kabere abana bagikumuka mambi sana woje skuru etote baba yulitiga batema umwana onyora kende kurumambiga na onyene turungi onyo tubwati kende umwana wakonyona ne turungi yarusie mbeo o asomubere ere kago ikesukuru kwanyora bukendu mbuli okoreki mbuli kumubua alafu gento kende tukosaba buli baito abana balero nabana baraba kongusana ase etabia na bagutwara challenges gatoko basaba mubaligireri aso mwana achira magoso togenda mono manyangana kyo mu advice to mubasorana bakaje gosinywa gokorano na matemu na mono ase Gusii ya itengima to kubulia abantu bonse piba minto nkona gote tulenga matemu nga abana baitunga banje tikoibera uno bulimo bana baitaringa bakoibera ine ndukiaro heti lakini oyo otoko mubere bali akoibera ya matenga Gusii engima toko sabakero monto erende bobo kama nayo koibera tutu prepare abana tigabakora matemu buya na bagwithonyore grade kira jiko bakonya.